Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja 20 tarík, 4 mac 2025, Arkanor bútore Ingila Mog bagiye kissú Ruáingga ókkol Bangladecóttun wafes nizor decór modé giyé dé hítararé dóriyoré Ingila kissú Bangladecór modé wafes becá becí thiañ foicá loiyóre wafes fasgelai didde inor babote, ar yar babote kissú bidecór hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foila sátor modé Ingila sóuwa femili Bangladecór kemóttun Ingila Bormár modé giyé dé héçe bútore tin femili Mondur aró tin femili foijjonto Busidongor manúic iínoré Mog bagir torfóttun talac goríyoré Ingila susaid gorí baade Arkanor bútore hítara behosorir kanun hélaf goríyoré Bormár modé rifuzi kemóttun wafes goillé dé hítararé zeddúr sáñza diya foré héddúr di baade hítararé maiddór goríyoré ar ítara eggúa matá gánor fisé ekzonor fisé Ingila Bormá thiañ 40 lak thiañ dóre Ingila thiañ ókkol uddaijjé dé yiáno zanai giyé. Ar yar baade Mog bagiye kissú Ruáingga ókkoloré ek femilir fisé 3 lak thiañ dóre hál kéti goríbolla hítararé thiañ foicá ókkol dedde yiánoreyó zanai giyé. Ar Ingila kissú Mog bagi ókkole Ingila kissú dawai ocúk gorí nofaredde hítarareyó mumikká thiañ foicá dibolla buliyóre Ingila tarár torfóttun Ingila raika ókkoloré modot goríbolla ar Ingila thiañ foicá dibolla hoiyé dé yiáno zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Ingila Mog bagiye Ingila kissú bútottun uo Ingila modot gorér buli hoi, bálai gorér buli hoiyóre ar kissú Ingila uottun ziín niki Ingila Ruáingga ókkoloré hóra manúic loi Ingila link asé buli hoiyóre Ingila Arkanor bútore manúic ókkoloré solafira goittíyo nodedde yiánoreyó zanai giyé. Ar Ingila kissú kissú Ingila Mog bagi ókkolor modé ziín niki zimmadari gorér hítara kissú Ruáinggar fuaindóre Ingila hamot goillé dé Ingila saikonsi militarir modé goillé dé iínoré dóriyoré Mog bagir modé Ingila gólai féledde ar iínoreyó zanai giyé. Ar Ingila Mog bagiré becá becí Ingila ziín niki farar raika ókkolottún Ingila mace Ingila 20 lak thiañ dóre thiañ ókkol diya foré, zodi nodedde ói tákile raika íbaré loizaiyóre beizzoti gorédde hoódde yiánoreyó zanai giyé. Ar Ingila kissú Ingila ziyán niki Mondu Cuezar modé kissú Ingila Mog bagi ókkole Ingila kissú gáñthi ókkol baner, ar yar baade kiyólla baner ar kiyólla no baner yiáno zasé aijjó farar manúic ókkole hoi nofaré. Kintu héçe bútore ARSA ye becá becí Mog bagiré tuáñra gáñthi banodde óile tuáñrar uore sokto mabol óibo hoiyóre ar Ingila ARSA r torfóttun Ingila dómki zettót diyé gáñthi iánoré ar no baner. Yar baade ziín niki Ingila ARSA aiccé ar hítara zar boidda tete giyé dé yiánoreyó farattún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé dé yiánoreyó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Aikkafor IDP kemor modé Ruáingga ókkol asé dé hítara hána fina loiyóre, dawai ocúk gorá loiyóre becá becí tofolik fadde Ingila uggwá Ruáinggaye RRI TV niusor modé hóbor zanaiyé. Ar becá becí Ingila manúic ókkol tará Ingila farar modé IDP kemor modé táka loiyóre becá becí taráttun Ingila biyaram ogora ókkol, daibitis ókkol, becá becí obar barónor zoriya kissú kissú fuain ókkol mora zadde yiáno IDP kemottún uggwá Ruáinggaye RRI TV niusor modé ferecani zahér goijjé. Ar Ingila yar baade Aikkafor ziín niki Ingila manúic ókkol ziín niki asé hítara ek zagattún ek zagar modé zai nofaredde yiánor modé becá becí tofolik loiyóre ar militari dua ar yar baade Mog bagi loiyóre larái gorédde yiánolla buli farattún manúic ókkol oinno mikká ókkol zaiyóre sára loibor mouka nái dé yiánolla buli farar modé asé dé manúic iínoré becá becí Ingila duniya iín siyarottú basai lonna becá becí biyóttor dé yiánoreyó zanai giyé. Ar Ingila aijja yó becá diyar Ingila Mog bagi ókkol loi militari loi larái goijjé dé héçe bútore becá becí Ruáingga ókkol mora giyé hoódde yiáno aijja kissú uggwá Ruáingga báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar Ingila hítara becá becí jet plane loiyóre hámla gorédde héçe Mog ókkol Ruáinggar Musolmanor farar modé góli gorí zaga ókkol loiyóre tará zanoré basadde yiánoreyó zanai giyé. Ar Ingila militari Ruáingga asé dé táke dé farar modé manúic ókkol nomoribólla buliyóre Ingila ítara oinno zaga baire Ingila larái gorédde héçe Musolmanor farar modé Mog bagi ókkol góledde yiánolla buli tará larái gorí nofaredde yiánoreyó zanai giyé. Ar éçe bútore híngilla maredde ói tákile ítara musúlmanó moredde yíanoreyó zana giyé. Becá bicí kiyólla hoilé ehón Arkanor bútore Mondu Busidongottú manúic ókkol becá bicí militeri loi hoiyóre Mog bagir loi lorai goríbo buli hoiyóre farar modé húciyari diyé de yíanolla buli hoiyóre kessú Ruáingga ókkol Bangladecór modé aró mota wafes aizar goiddé Mog bagi zulum gorédde yíanolla buli hoiyóre Mog bagi héngila manúic ókkolóre farattún uçí zaibálla buli hoiyóre ordar goijjé de yíanolla buli hoiyóre kessú Ruáingga ókkol beca-beci ferecani zahér goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Kiyólla hoilé Ruáingga ókkol becadi ar héngila honó mikká zai no farer, ar héngila hítara becadi ar héngila kessú Busidong townor modé ai no fare, oinno oinno zagar modé zai no farer, héngila oinno mikká zadde tháñgóinda sára zodi Mog bagittú zodi habos no lode hoi tákile manúic íbaré héngila hóraf manúic buli hoiyóre tará gondi gorédde yíanolla buli tará honó mikká zai no farer, tará beca-beci tofolik fadde yíano kessú uggúa báiyor riport mutafek zanai giyé. Ar yar baade ziín niki héngila Hándong hoóde zaga yíanottún héngila tinnúa héngila gorib manúic héngila duddán gorí háde, mura bái háde héngila tinnúa manúic iínoré uggúar nam Jamal, ar uggúar nam óilde Húsan Ahmod, ar uggúar nam óilde Arifulla. Ei tinnúa manúic iín murar modé gas saitto giyé de héçe héngila ítararé Mog bagiye héngila noiya enzam diyóre tuáñra murar modé kiyólla giyódde eén hoiyóre ar ítara hoódde añára dargúa háitto giyé de añára ei dargúa iín tuaniyóre feço bade solai bisi kiniyóre añára háide buli hoiyóre ítararé zuab diyóre ar ítara hoódde tuáñra hóraf maincóre héngila hána fina modot foóñsaito giyódde buli hoiyóre ítararé dóriyóre beca-beci mariyóre Mog bagiye laic goríyoré maa baf hañsé foóñsai diyé hoódde yíanoré yó zanai giyé. Héngila óile Ruáingga koume héngila honó mikká dargúa ar héngila tará cócodóri gorí hái no faribó de yíanolla buli hoiyóre farar modé beca-beci héngila kessú manúic ókkolé añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade ziín niki héngila añárar uggúa rifuzi kempottún uggúa Ruáingga maiyafua zibár nam niki Mastor Mohibullar fúañti tákito de uggúa Jamalida UN or modé héngila giyé de héçe í maiyafua íba héngila Bangladecór kemp terittú héngila wafes resistance hísafe oinno decór modé zonor zoriya zibár nam niki Jamalida íbaye héngila Ruáingga koumor hañsé ekkán information hongila zibá niki Abu Ammar Jununi asé íbaré Bangladecór hókumote graftar gorónor zoriya íbaré joldittú joldi héngila añára firi sai ar héngila íbaré Bangladecór torfóttun eri dibálla buli añára Bangladecór sorkaroré rikuwes gorír. Kiyólla hoilé añára uggúa íba uggúa Abu Ammar Jununi hoóde íba uggúa añárar sóiyi lidar, añárar nizor hókolla ham gorédde ar íbaré héngila joldittú joldi eri diya foribó. Kiyólla hoilé añárar ziín niki íba mising kili aiccíl de thaim modé hítara duizone héngila íba loiyóre sual zuab goijjé de héçe Abu Ammar cámil accíl de yíano íbaye aziya duniyar muúntu kiliyar goijjé. Aró héngila kiyólla buli hoilé íbaye hoódde añárar nizor hókolla nizor azadilla buli hoiyóre nizor decór modé Mog Bormaye añárar decóre harile félai de yíanolla buli añára wafes añárar decór modé hókumot héngila bekanun Ruáingga ókkol mari féle de yíanolla buli añára ítarar loiyóre mukabela decóre azadi goríbolla buli hoiyóre añára héngila uiththí de buli hoiyóre híbaré zuab diyé. Ar yar baade ziín niki híbaye aró hoódde añára Ruáingga koumor uggúa matáwala íbaré joldittú joldi añára rifai sai, kiyólla hoilé añára íba zodi bon táke de óile añárar decór modé wafes añára Ruáingga koumottún zaite beca-beci muckil óibo de yíanolla buli añára Bangladecór hókumotottú modot saidde eén hoiyóre íbar torfóttun hoiyé de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar yar baade zibá niki Pakistánor modé beca-beci héngila faní ban uçíyoré héngila duwá femili ukkúa saf goríyoré hótom ói giyé de, faníye bái loi giyé de, yíanolla bóliyoré ítarar femili híinoré kessú héngila Pakistánor ziín niki fous ókkol asé hítararé héngila tuar modé asé de yíanoré yó zanai giyé. Ítara dorjar modé giyé de yíanolla bóli ítararé faní bane dholi loi giyé de yíano héngila decóitta ókkole tuaiyóre lon no fadde yíanoré yó kessú héngila Pakistánor midiya uggúar modé leikké de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Ar beca-beci héngila Amerikane héngila Pakistanoré héngila dómki ókkol diyé de yíanolla bóliyoré Pakistane Amerikanoré yó dómki ókkol diyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar héngila Amerikane Pakistanoré maredde ói tákile beca-beci luksán óibo de yíanoré yó saf gorí zanai giyé. Kintu éçe bútore Pakistanore zodi maille Bangladece hoódde añára Pakistanore maille añára yó sai no tákiyum, añára yó zingilla gorá fore héngila Amerikanoré maribálla furafur añára yó toiyari gorí aiyí buli hoiyóre Bangladecór nomaindar ekzone hoiyé de yíanoré saf gorí zanai giyé. Ar héngila UNHCR ókkole kemor bútore héngila saasita goijjé dé, héngila Chainar uggúa héngila zibá niki Prime Minister zibá asé ibá loiyóre, ar héngila hotá hoibar ezazot asé dé embassy híbar loi dol óiyóre Rohingyar kemor hál háliyotore ar saasita goijjé dé hítarare racon bottor ar thík mutafek ar héngila zin niki notun manúic aiccé hítarare UN card ókkol ar héngila database ókkol gorí dibálla bóliyóre hítarare héngila information saasita goijjé dé bóli hoiyóre yiáno saf gorí zanai giyé. Aró hítara kemor hálot hon hongila gorí soler, ar héngila racon bottor hongila hon system loi dedde yiáno tara sóbi mariyóre ar héngila hítara duniyare dahá foribó bóli hoiyóre hítara héngila sek ókkol providing soil office or modde héngila saasita goijjé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Ar héngila zibá niki héngila Naikkensori héngila sairgúa Mogore héngila 10,000 lak thiañr, billion foijjonto kimot asé dé héngila jinis, héngila tara Dhakar modde loizadde héngila jinis ódun Bangladecor hókumotor torfóttun tarare héngila gereftar goijjé dé yiánoré yó saf gorí zanai giyé. Héngila Mog ókkole beca beci héngila hóraf zati ókkol Bangladecor modde héngila Bormattú anonor zoriya Bangladecor manúic ókkol beca beci mumikká hóraf ói zargói dé yiáno saf goríyoré añárattu fottú lot bazadde yiánoré Bangladecor hókumote clear goijjé. Ar Mog ókkolore zodi añára power di rakí dói tákile añára decor modde héngila mabala, sokto mabala óibo dé yiáno kissú hál háliyot zana zadde yiánoré yó zanai giyé. Ar héngila kissú Mog ókkolore héngila tara trading gorá dé, tara hátiyar bana dé zaga ínore Bangladecor hókumotor torfóttun furafuri ínore talai goríyoré zaibo dé yiáno dahá giyé dé yiántu zanai giyé. Ar héngila kissú héngila Bandorbanor modde kissú thuor ókkolore héngila Mog bagi ókkolore trading dedde zaga ínor modde héngila kissú Bangladecor kissú manúic ókkolore dekíyoré hókumotor hañsé dorhát goijjé dé yiánoré yó zanai giyé. Ar ítarare trading nogoráibálla bóli Bangladecor hókumote Mog ókkolore húciyari diyé dé yiáno saf gorí zanai giyé. Kintu ítarare trading dedde tákile ítarare decor modde héngila ain solaitó nodibó dé yiáno saf gorí zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saidin.